Так, вот парк славы в Бабаях. Мы с Олегом тут идем. Олег идет, такой серьезный. Идем. Пригласили тут потусоваться, кофе попить. Ну, как всегда, отдохнуть. Да, за голубями потусоваться. Порадовать местных жителей. Хорошо, спокойный парк небольшой. Очень плавно. Здравствуйте. Доброго дня. World Central Kitchen для людей в місті Харкові та області періодично організовує заходи, які піднімають дух і віру в перемогу. Також сьогодні була зроблена пропозиція хлопця дівчині, вона погодилася. Тому це дуже файно і діти задоволені. І нам на серці тепло. Спасибо. Давай пару слов. Давай, це саме зробити. Hello my dear friends. Today we are going to the big Strato. Which VCK and this is guy have a color bird. Немножко по-русски поправить. Да, color bird. Okay. Okay. Have a nice day. Okay. We support Ukraine and the people of Ukraine. And it's not who's fighting. Good luck. Good luck. Good luck. Good luck. Good luck.
Бабаях, парк Славы, каша, лов. Нет, это вот под зарядное устройство. Видишь, вот там вот дырочки, они там заряжаются. Аккуратно. Вот мы будем. Это мероприятие. Какая?